Үтүө күн буоллун, ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетыгар тэтим чааһа үлэтин саҕалыыр. Бүгүн муус устар 16 күнэ оптуорунньук студияҕа режиссердар Екатерина Голикова, Мария Сунхалырова, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Быйылгы 2024 сыл саха кэрдииһинэн Айыыһыт сыла буолар. Бастакы халлааҥҥа олорор айыыһыт дьиэ кэргэн айыыта, таптал айыыта, үөскэтэр айыы. Тыынар тыыннаах барыта айыыһыттаах. Айыыһыт киһини олоҕун устатын тухары араҥаччылыыр, олох очурдарын туоруурга күүс-кыах биэрэр аналлаах. Онтон хас биирдии ыал дьиэ кэргэн сирдээҕи айыыһыта Ыал холумтатын уот холумтанын уотун араҥаччылыыр аналлаах ийэ, ойох, дьахтар буолар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кыыс дьахтар аймахха анаммыт Күн Куо диэн түмсүү уһуйаан туһунан кэпсэтиэхпит. Күн Куо диэн бэрт иһирэх ааттаах түмсүү сааһыттан, ханна олороруттан тутулуга суох киһи олох айылҕатын уонна бэйэ уйулҕатын үөрэтэр бэйэҕэ эргиллэр үөрэҕэ. Бу туһунан Кэпсии-ипсии бу үөрэх төрүттээччитэ, салайааччыта Василина Тикиянова, түмсүү кыттыылаахтара Мирослава Данилова уонна Надежда Шилова биһиги студиябытыгар кэллилэр. Төлөпүөннэрбит 32 00 66 32 11 66 Дьокуускай куорат кода 8 411 2 Уонна ватсабынан бэйэҕит ыйытыгытын эмиэ биэриэххитин сөп. Ватсапыт нөмерэ плюс 7 411 2 32 00 66 ыйытыылары иккис түһүмэхтэн ылан саҕалыахпыт. Кулун тутар ыйга бу үөрэх төрүттэммитэ 5 сыл буолла. Бу эһигини эҕэрдэлиибин. Василина Михайловна, бу түмсүү туһунан кэпсиэҥ дуо? Туох санааттан тэрийбиккитий уонна философията, толкуйа туохха сытарый? Үтүө күнүнэн. НВК-ҕа бастатан туран айар дьоҥҥо эһэргэҕэ уонна хахалыы тыллаах хака иһирииннэри олохтоохторун булбакка аан дойдуга барытын биһигини түмэн олороргутугар барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна оттон ийэлэр бу курдук түмсэн, санаабытын үллэстэн, хас биирдии ийэ ситимнэһэригэр кыах баара эмиэ наһаа үчүгэй. Күн Куо диэн хайдах эрэ кыыс оҕо курдук иһиллэр дии, бастаан хайдах эрэ Куо эгин диэн. Онтон биһиэхэ хас биирдиибитигэр дьахтар кыыс оҕоттон хаҕаланар диэн, уол оҕо эр киһи уол уол оҕоттон хаҕаланар диэн, онон түмсүүбүтүн итинник аттаабытым. Хайдах эрэ били пандемия иһин буолуон иннинэ пандемия олоруоххут дьиэҕитигэр ыаллар бука бары симиллэн олоруоххут диэх курдук тоҕо эрэ олох тугу эрэ тэрийиэхпин хаабаҕарбытым инник ис ураты ис хоһоонноох чэ дьахтар бэйэтин уйулҕатын билэригэр бэйэтин салайынарыгар аҥардас эр киһиттэн эрэ кэтэһэн олорор иин диэн буолбакка онно бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтии инна миэн хааболталаах дьахтар аймакка уксайын дьахтарын халбе хаҥырыктаах эр киһи чуумпуран ыйдьыахтаах диэх курдук дии. Истиэхтээх. Ону күн куо философиятын этэр буоллахпытына манна бэйэҥ бэйэҕинэн кэрэҕин диэн барыта тэҥҥэ диэн уонна хим биир ыал эйгэтигэр дьахтартан элбэх тутулуктаах суом саҥатынан ыал ийэтинэн инньэ гынан ыал ийэтэ дьэ бу ис санаатынан хассырда хайда утуйан турарынан барыта уурбут туппут курдук буоллаҕына бу ыал эмиэ тэҥҥэ олороллор диэн. Онон эбэлэр да бааллар, эдэр ийэлэр да бааллар, опыттаах да ойохтор бааллар. Онон бу түмсүүбүт ыал олоҕор ананар уонна дьахтар бэйэтин тус олоҕунан олороругар, ис кыаҕын айылҕатын олорор арыйарыгар эмиэ. Оттон бу 5 сыл устата эһиэхэ төһө киһи ырта, төһө дьахтар кыыс аймах? Бастаан хуруйан испиппит хас киһи баарын сертификат иин түҥэтэритибит туоһуру киин биэртэлээбиппит. Ол гынан баран то маннык хас киһи баарын ааҕар эмиэ туох баҕайы этэ. Оччоҕуна болҕомтон хайдары онон тон ол ааҕарбытар 2 тыһыынчаттан тахха киһи этэ. Ону билигин хас диэхпитин эбитэ буолла. Онтон бүк эбилиннэҕэ диэ. Эбилиннэҕэ буолуо уонна улуустарынан хас улуус аайы биһиги талтыһа олорор дьонноохпут. Инньэ гынан маннык картаны ылар буоллахха, хака хириэр буолбакка өссө тас тутуларга эмиэ бааллар. Тыы. Бу куйаар ситимин нөҥүө Куйаар ситимин нөҥүө билсиһэ олоробут уонна алтыстахха кэпсэттэххэ киһи хайдар эдьиийдии балыстыы курдук сыһыаҥа киирэн хаалар. Сүрэхпин аһабын, санаабын кэпсиибин, эн туохулуннааххын игин диэн бири ылса бэрсэ кэпсэтэ олорорго. Ол иһин итинник сыһыан эмиэ олохтонор. Кэлин даҕаны кэпсэтэ билсиһэ олорорго. Оттон түмсүүгүтүгэр ханнык хайысхаларынан үлэлээҕитий? Хайысхабытынан, аха, бу олохпутун бэйэбит киэмитин ылан көрөр буоллахпытынан, дьахтарга хаамай үрдүк статуһа ийэ. Онон булаанан манна ийэ быһыытынан хайдахпын, ийэ быһыытынан оҕобун хайда иитэбиний диэн. Оҕолорум игин маннык ким эрэ подросток, ким эрэ гаджетка олорор, чэ араас быһаарыллыахтаах вопрос элбэх. Ийэ ойох быһыытынан буолуох туспа, эр уонна ойох сыһыаннара диэн ийэ уонна аҕа сыһыаныттан улҕатыттар. Ону сэргэ олох бэйэмэр олоҕум, дьахтар быһыытынан, киһи быһыытынан мин хайдахпыный диэн, ону сэргэ аны психоэмоциональный ис туруктаахпын, онтукайбын кытта эмиэ үллэһиэхпин наада, ол дьоммун эргэбин ыһан кээспэт курдук. Уонна киһи болугар ханнык эрэ сааһыгар кэлэн баран арааһа мин хайдах олоҕунан олоруохтаахпыный диэн ыйытыы тиийэн кэлэрэ буолуо. Аҥардас мин бу оҕо эрэ төрөттүм, бу ас эрэ астыыбын, эбэтэр ол детсадынан, уһуйаанынан, оскуоланан эрэ сылдьар курдукпун. Онтон олоҕум хайдаҕый? Мин өссө атынмын булбатахтыа диэн де. Итинник курдук философскай даҕаны ханнык эрэ баҕар түгэҥҥэ экзистенциональный да вопростарга хоруй буларга философскай эйгэни арыйарга куттаһымыгар, куттуун хүрдүүн бөҕөх буоларга. Онон маннык хас даҕаны суол араас эйгэ бар диэхпитин сөп. Оттон бу эһиги түмсүүгүтүгэр дьон дьахтар аймах кыргыттар туох санааттан кэлэллэри кинилэр үксүгэр көмө көрдөөрү, сүбэ көрдөөрү дуу эбэтэр бэйэлэрин уопуттарын, бэйэлэрин олохторун туһунан кэпсээри эмиэ кэлэллэр. Араас буолуо. Кэпсиэн да баалаахтар, түмсүөн да баалаахтар уонна ис испититтэн бири кэтэһэбит. Мин манна кэпсэтиигэ баҕарабын диэн. Бэйэҥ билбэккэҕин да тугу эрэ билэр сэрэйэр курдук талаһан кэлии. Онтон Мен бэйэм холобурбар этиэхпин баҕарабын, ити боппуруоска эппиттиэхпин баҕарабын. Мин бу күн ко түмсүү эйгэтигэр кэлбитим үһүс сылыгар барда. Ону үс сыллаата олохпор наһаа ыарахан сүтүгү көрсүбүтүм. Кэргэнэ хоох үс оҕолоох олорон хаалбытым. Ол иһин бастаан бу Василина Тикияноваҕа уйулҕа үөрэхтээҕин быһыытынан инник нуччалыы эттэххэ личный запростаах кэлбитим. Кини уйулҕа үөрэхтээҕин быһыытынан наһаа элбэх араас интэриэһинэй туһалаах, эмтээх трениннары, курстары, үөрэхтэри оҥорор. Холобура, мин аан бастаан кэлбит үөрэҕим сүтүгү кытта үлэтэ. Бу аҕыйах киһилээх аҕыйах киһилээх үлэ буолбута. Биир ый курдук үлэлээбиппит. Били сүтүктээх дьон кэлэннэр. Онно онтон хаҕалаан билиэтэргэ дылы тыын биллэн салгыы аргыстардаах айан диэн эмиэ үчүгэй били бэйэни көрдөөһүн, олоххо бэйэҥ суолтаҥ, бэйэҥ суолуҥ онно туһуламмыт курс диэххэ дии, курска барбытым салгыы. Уонна онтон кынаттанан диэбиккэ дылы былырыын олох сыл устата 52 неделя диэн трансформационная психологическая проект оҥорбут эмиэ. Онно 10 киһи киирэн үөрэммиппит. Үөрэммиппиттэн оттон бэйэбитин кытта үлэ буоллаҕа дии. Бэйэҕин кытта үлэ бастатан туран. Бэйэҕин иһиллэнэҕин, сааһыланаҕын, бэйэҥ иилэргин, чувстволаргын. Бу били бу маннык дьалханна олоххо холобура үлэ оҕо түбүк быһыгар киһи бэйэтин умна быһыытыйар. Холобура оҕо дикки охтоҕун, тура оҕоҥ кэргэниҥ, үлэҥ тугар охтон хаалыаххын сөп, бэйэҕин сүтэрэн кэһиэххин сөп. Онно били дьахтар киһи уопсанан били бэйэтин бэйэтэ бэйэтигэр баар буолуохтаах. Ийэ киһи курут мин били токуйдуурбунаан бу үөрэхтэртэн билбиппинэн ресурсаҕа сылдьыахтаах. Ол аата ресурсаҕа сылдьыы диэн били бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаннаахтык, сөбүгэр били аһаан, утуйан, били бэйэҥ эйгэлээх дьоҥҥун кытта кэпсэтэн, оннук эрэ буоллаҕына били дьиэ кэргэн иһигэр атмосфера үөскүүр буоллаҕына уччула эттэххэ дии. Оҕолоргор сыһыаныҥ, кэргэҥҥэр сыһыаныҥ иһин барыта онтон тахсар буоллаа дии. Вот бүһүн икки нэдиэлэ диэн наһаа үчүгэй проект этэ. Олох мин олохпун тосту уларыппыта диэхпин баҕарабын. Холобура, бэйэни үөрэтииттэн хаҕалаан, били хас күн аайы үөрэммиппит сөп. Ону туох да ыыта уустуга суох, били үлэҥ быыһыгар, күннээҕи түбүгүҥ быыһыгар, үчүгэй баай заданиелары, аудиолары ыытан оннук били бэйэни кытта иһин психологическай үлэ буоллаҕа дии. Оннук үлэлээбиппит уонна буоллаҕына бу түмүгэр били бэйэҕэр эрэлиҥ өссө күүһүрэр, тирэхтээх буолаҕын. Холобура миэх оннук этэ. Уонна били ис өйүҥ ханаан уларыйбыта тас өттүгэр, материальнай өттүгэр эмиэ көстөр диэхпин баҕарабын. Мин холобура бу бүһүн икки нэдиэлэ онно сылдьаммын үөрэнэммин хаттаан хэтте хыл буолан баран хаттаан уруулга олорбутум. Бу массыына ылбытым диэххэ республика таһыгар өссө квартира атласпытым. Уонна оттон хаама главное били оҕолорбун кытта сыһыаным эмиэ олох уларыйдаҕа диэһэп. Уруккута били тырытта сылдьар, кыыра сылдьар, тура хонтуруллан тахсар ийэ эҥин буоллахпытына билигин олох били холкутуруктаах холкутурукка кэлэҕин бу үөрэхтэргэ үөрэннэххинэ ону холкутуруккунан бигэ туруктааххын бигэ туруккунан оҕолорго дьайарыҥ оҕолоруҥгун холобура өйдүүрүҥ кинилэри кытта сыһыаныҥ иһин биир атын буолар. Тем более бу били мин улахан оҕом подросток аха билигин били билиэн көрүөн кэлиэн барыан баҕарар кэмэ онно киин оҕо олох били холкутуругунан эрэ дьайыахха эбит дии саныыбын. Чэ мин холобура инникин куо эйгэтигэр кэлбит тугум бастакы тугум иннигэтэ билигин оттон аачу өйдөгөмү бу Василина тэрийэр араас үөрэхтэригэр уһуйааннарыгар бу үөрэ-көтө кыттыһабыт. Мирослава Иннокентьевна? Мин буоллаҕына урут аан бастаан дии икки тыһыынча сүүрбэ икки тыһыынча сыллаахха Клавдия Ильинична сайыыннаҕа үөрэннэҕим дии. Бэйэм билэ бэйэбин кэтээн көрүнээрибин, хайдахпын, туохпун билээрибин кэллэҕим дии. Ол онно холобур билигин һөҕөбүн дии Клавдия Ильинична бу ким даҕаны үөрэтэ илигинэ ол хаҕана психолог игин диэн суох эрдэҕинэ бу дьону уларытаары ис туруктарын иһиттиннэр диэннэр уонна талааннара аһылыннын диэн хаҕалаабыт эбит ол хаҕана кини онтон ол онно үөрэнэн бараммын элбэх курстарга атыттарга миһэр дьыбыт мин биле үлэлиирим таһынан сетевойунан эмиэ дьарыктаммытым. Ол онно буоллаҕына эмиэ аһара үөрэтэллэр. Уонна бэйэҥ үөрэнэҕин. Онно атын куораттарга бара-бара үөрэнэр этим. Нуучалыы. Сеп. Онтон 2 тыһыынча хүрбэ сыллаахха дии. Хүрбэ сыллаахха Василинаны булан ыллым. Аха, уонна олох утаппыт курдук кинини иһиттим. Аха, уонна бу кини үөрэхтэригэр киирэбин үөрэнэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй курстардаах холобур кэргэним, эркиним диэн холобур бу холобур ыаллар икки тус-туспа киһи, икки тус-туспа иитиилээх киһи бэйэ-бэйэлэрин кытары холбоһон бараннар, алсыһаннар бу дьоллоох олоҕу олоруохтаахтар буоллаҕа дии. Онон оннук буолбат. Бу бэйэлэрин быраабылаларын, бэйэлэрин дьонноро хайда ииппиттэринэн оннук ирдэһэн киирэн бараллар холобур. Аха, ол онно сөпсөһөннөр бу тэбистэҥҥэ көмүс сыбаайбаларыгар дылы тиийиэхтээхтэр буоллаҕа дии былааннаммыт буоллахтарына сеп. Ол иһин ону билээрибин бу кэргэним эркиним диэн курстарга сылдьыбытым. Уонна хаам үһү билээбитим диэн ити выбордар диэн Эдит Ева Игорь диэн психолог концлагерга олорбут уонна Виктор Франкл диэн психолог концлагере диэн ол оннук эҥин кинигэлэри ырытабыт. Мин бэйэм учуутал буоламмын ол бу кинигэлэри ырытан баран бу бэйэбин кытары тэҥнээн көрөн хайдах бу маннык балаһыанньаттан таххыах этибиний, хайдах бу мин манна сыһыаннаһыах этибиний диэн ол оннук ырытабыт. Бу кинигэттэн холобур мин наһаа элбэҕи билбитим. Сөп уонна буоллаҕына билигин бу сылга икки тыһын хүрбэ хүрбэттүөттиэн проекка сыллааҕы проекка киирэн үөрэнэ сылдьабын. Манна үчүгэй диэн буоллаҕына сылы быһа эн бэйэҕин кытары үлэлэнэҕин. Сорох дьоннор холоор бэйэлэрин билбэккэ даҕаны ынараа дойдуга бараллар буоллаҕа дии. Ону бу манна эн күнүн аайы бэйэҕин кытары үлэлэһэҕин. Үчүгэйэ диэн Василина ровно биир бириэмэҕэ биһиэхэ ыйытыктары ыытар сеп. Ол онно биһиги эппиэттиибит бэйэбитигэр. Киниэхэ эппиэттиибит гынан баран бу эппиэт барыта бэйэбитигэр ананар. Аны буоллаҕына сорох боппуруостарга биһи хатаан эппиэттээбэппит, ол түгэнигэр буоллаҕына күнү-күннүктээн иһин биир онно сылдьан эрэҥҥин ханы сылдьаҕын. Уонна иһин биир эппиэккин бэйэҥ булан ылаҕын. Эппиэт барыта бэйэбит испитигэр баар. Эппиэт барыта бэйэбит испитигэр баар. Аны үчүгэй диэн буолла группаннан үлэлиибит, бэйэҥ эрэ оҕотоҕун онно буккуллар буолбатаххын. Группа быһырыыга 13 бүттү. 13 бүт. Ол Бары аны хааспыт атынатын, хаастан тутулуга хух. Эдэр да кыргыттар бааллар, хаастах да далбар хотуттар бааллар. Ол бэйэбит ханаабытын, турукпутун, кэтэнэммит ол боппуруостарга эппиэттиибит. Ол таһынан буоллаҕына элбэх баайы марафон буолар, бесыйнааҕы марафон бар, хаҥа дьыллааҕы марафон бар. Ол онно киһи бэйэтинэн баҕатынан киирэн үөрэннэҕинэ, кырдьык бу бэйэтин олох чуолкай билиниэн сөп. Бэйэни билии, бэйэҕин Бэйэҕин билии. Хаамай хаамай куттанарбыт аны бэйэбититтэн. Сиэркилэ көстө түһэбит Уна дьэ оннукпун, ырайым маннык, харам маннык дии түһэбит да. Онон киһи бэйэтин кытта көрсөрүн ис-иһигэр, ол ис түгэҕэр көрдөхпүнэ куттанар. Биһи оҕордахпытына тулабытын эрэ көрөбүт уонна бэйэбитин үсэ ийэбит уонна аҕабыт хараҕынан көрөбүт. Бэйэбитин билбэппит, бэйэбитин билэрбитигэр дьэ ол үлэлэнэн, ол киммин туохпун бу түгэҥҥэ хайдахпын иһин диэн кэтээн көрдөххүнэ биирдэ буолаҕын. Киһи бэйэтиттэн куттанар. Онно киһи та мин билэрбин онтон онно манна аахтахпына даҕаны дьон уопутуттан бэйэм да уопуттан киһи бэйэтин хайыыр мөлтөх өттүн кыайбат өттүн били ордук чорботор да хайдара хайыы хатыыр кистии хатыыр онно Дьиҥэр ону көннөрүөххэ хааппыллаҕа диэми. Аха, ити холобура киһи бессознательно ер күлүгө түөртүһэн хаалбыт түгэннэр диэн буолаллар. Эн кистии хатыгын көрдөрбөккө гын хатыгын ол эрээри төһөнөн били кистии хатыгын хоччонон били үүнүөн баҕарар көстүөн баҕарар була өрүппүт. Оны ити буйук буйуктар диэн бааллар ди муораҕа. Ону төһөнөн уу анныгар химе хатыгыный хоччонон тахха турар дии. Эбэтэр кини кинигэ быыһыгар ручканы уган кээстэххинэ уонна хоо бу кинигэ иһэр туохта хуох диэх иһин биир көстө сылдьар. Онон төһө да кистээтэххинэ иһин биир биллэр. Ону чугас киһибин кытта холобура мин инниктээхпин. Ол иһин эргэ эргин тахарбыт буолубуллаа дии ойхылабыт. Олох дьиҥнээх били бэйэбит ис санаабытын арыйаары. Онон ити кистии хатыр түгэннэрбитин кистии хатаабаккабыт төттөрүтүн туһалаах өттүтүн арыйан оҥоруохпутун син. Онно иһин бир Оттон бу бөлөҕүнэн дьарыктанаати. Онно били киһи бэбээттэн кыбыстыбаккыта холорон туора диэн маннык бэҕэ ис санааҕытын этэргитигэр Ыллахха холобура бу эйгэ аллахха идеально киһи хуох диэн идеально киһи уопсайынан хуох Киһи бир тоҕоро чөйдээх, бир тоҕоро куһаҕаннаах. Бу би эйгэбитигэр ол би идеально буола хатаабаппыт. Адьас буола хатаабаппыт. Туох баар бэйэбит биле мөлтөх та, күүстээх та өрүттэрбитин билинэбит уонна ылынабыт. Холобура мен эми мен бэйэбин ыллахпына мен олох идеально киһибин дэнэр кыаҕым суох. Кыһырдахпын олох холоруктанан туруохпун хөп. Ди хим бир тугара кистиатыр, уруккута кистиатыр өрүттерим эми элбахтар баллаа. Онтон бу эйгэҕэ кэлэҥҥин эн онтукаҕын били ылынаҕын, эн бэйэҕин хайдах бааргынан ылынаҕын. Уонна ол өрүттэргин били үчүгэй өттүгэр таһараатыаххын наада. Холобура биһи агрессияны туохха диэбитий туһаҕа таһаарыы диэн эмиэ били ньымалаахпыт били холобура кыыран иһин тураргын ханнык эрэ үчүгэй өттүтүгэр халайан биэриэххин сөп. Ону ким эрэ чугастааҕы дьоҥҥун били урусхаллаабакка кинилэргэ били хомоппокко атын били туох өттүтүгэр таһааран иҥке оннук араас иҥэн ньымалар иҥэн туттабыт бу эмоция чувство олоҕо диэн бу хаамай биһи тутаахпыт олох хаамай хаамай эркээйибит уонна туллар тутаахпыт иде хиджер ону элбэх киһи чувствотын кистии хатыыр ол кыбыстар буруйданар чувствотын онтон бу биһиэхэ этэ кэлэллэр этэ кэлэллэр бу түгэннэр мантан эн сирдэ тэҥҥин бу көхсүгүнэн билбиккин иһиллэммиккин дьаарыйар кыахтааххын. Онон чувстволары уонна эмоцияны кытта үлэҕэ саамай мастер дьахтар буолар дьиэтин иһигэр. Холобура оҕоҥ ытаата даҕаны ытаама диибитти. Бүйтөө мыадьарын ытаама. Онтон буҕа тоҕо ытыырый, буҕа туохтан ытаабытын быһааран биэрээччи ийэтэ. Эн билигин куттанныҥ ол иһин ытыыгын диэн. Эн араһан аһаалайбыккын быһылах улиин ытыыгын да эбэтэр эн наһаа чыктаатын да тусиэххин баҕараҕын. Ити курдук бу биһиги ис турукпут даҕаны уонна араас реакцияларбыт буллаа дии. Ити наһаа элбэҕи кэпсииллэр. Санатан биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии олоробут. Студиябытыгар Күн Куо дьахтар кыыс аймах түмсүү уһуйаана кэлэн ыалдьыттыы олорор. Ол курдук уһуйаан төрүттээччитэ уонна салайааччыта Василина Текиянова, түмсүү кыттыылаахтара Мирослава Данилова уонна Надежда Шилова. Биһиги аһаҕас эпиирбит түлүпүөннэр 32 00 66 32 11 66 улуустан эрийэр буллаххытына Дьокуускай кодун бастаан баттыыгыт аҕыс 411 2. Уонна WhatsApp-ыт нүөмэрэ плюс 7 411 2 32 00 66. Билигин биһиги угуйукка тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги тэтим чааһын аһаҕас эпииргэ истэҕит уонна көрөҕүт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Күн Куо диэн түмсүү уһуйаан ыалдьыттыы олорор тэрийээччи, төрүттээччи уонна салайааччы Василина Тикиянова, түмсүү кыттыылаахтара Мирослава Данилова уонна Надежда Шилова. Аһаҕас эпиир телефоннара 32 00 66 32 11 66, WhatsApp номера плюс 7 411 2 32 00 66. Иккис түһүмэхтэн саҕалаан биһиги ыйытыылары ылабыт. WhatsApp-ынан истээччибит ыйытар, эһигини кытта хайдах билсиэххэ сөбүй, хайдах киириэххэ сөбүй диэн бу үөрэххэ түмсүүгэ. Наһаа үөрэбит дии. Аңа, аңа дьон кэллэхтэрин тиэрэргэ тахтарына, бу эйгэ тэнийэр диэммит. Телеграм каналга булуохха сөп, Василина Тикиянова диэн. Эбэтэр YouTube каналга Эйиэхэ илдьиттэн үчүгэй каналлаахпыт. Онно аудиолар бааллар. Дии, ол аудиолары истэн баран, онно комментарий иһин хаалардахха ыйытыы иһин баар буоллаҕына булсуохха сөп. Ютубка өссө Эйиэхэ? Эйиэхэ илдьит диэн. Илдьит. Уонна бу үөрэхтэргэ туһунан арый сиили ос кэпсиэххэ, ханнык үөрэхтэр бааллар өссө эһиги хайысхалар, дьарыктар диэххэ. Аха, ити форматына то маны хайдах баарар араарыкка хөп, хаамай хүрүн ыала хоруга диэн ыал иһинээҕи эйгэ, ыал иһинээҕи салгын, эр киһи уонна дьахтар бэйэлэрин ыккардыларыгар баар сыһыаннарыгар дьэ оҕолорун сибэкки курдук үүннэрэн таһаарыылара диэн. Онон бу үөрэхтэрбитигэр оттон дьахтар дьахтарынан кэрэ, дьахтар дьахтар быһыытынан хаалыахтаах диэн оруоллар бу куһан кэбиһии баар буолар. Ойох эр курдук буолаалар, эр киһи ыал ийэтин курдук буолан хаалар диэн. Онтон ханнык эрэ түгэҥҥэ оннук буолуон сөп. Ол гынан баран оннук толору төрдүттэн уларыйан хаалар хатаммат курдук. Мин санаабар билигин бу биһиги уһуйааммыт үлэлии турар кэмигэр эр киһини наһаа суолталыыр кэмҥэ үлэлии олоробут. Онон манна мин бэйэм кыыс быһыытынан, дьахтар быһыытынан айылҕабын, уйулҕабын үөрэтэн бараммын, аны эр киһини сыаналыырга үөрэниэхтээхпин. Оттон аҕаны көрөммүт, эһэни көрөммүт, кыра эрдэхпититтэн кинилэри өттүн көрөбүт уонна эр киһитэ хуох олох хуох бу. Дьахтара хуох олох эмиэ хуох, оҕото хуох эмиэ хуох. Онон тон билигин хаамай хүрүн ыалбыт эр киһиэхэ сыһыан. Эһиги туханалаахыт Надялаах. Манна буллаҕына үчүгэйэ диэн эдэр кыргыттар кэлэллэр. Ман эдэр кыргыттар кэлэллэр уонна буллаҕына холобур ааспыкка биһирэмҥэ сылдьыбыппыт. 5 сыллааҕы түмүгүнэн биһирэм буолбута. Ол онно эдэр кыргыттар бааллар, холобур хүрбэһитте хастаах ыйын кыргыттар. Онон наһаа үчүгэйдик эттилэр. Бу мин ыал буоларбар дьэ бэлэм буоллум диэн. Манна холобур кэлбэтэҕим эбитэ буоллар, наһаа элбэх сыыһалары оҥоруом этэ уонна түҥ-таҥ тыллары хаҥарыам этэ диэн. Онтон билигин кэлэммин токкуйдуубун. Бу ситуацияҕа холобур мин хайдах гыныахпын сөбүй диэн. Онон наһаа үчүгэйдик этэ, мин бэлэм буоллум ыал буоларга, ол онон ыал буолуохпун сөп диэн. Наһаа үчүгэй. Дьарык эдэр кыргыттарга ымсырыы бөҕө буолаллар. Ымсырыы. Аны үчүгэй диэн былааны манна саһаттан тутулуга хуох дии. Холобур хүрбэһит холобур боростойдук ылан көрдөххө хүрбэһит хаастаах уонна че хеттончаларыгар дии. Хеттоннарын ааспыт киһи холобур интерестери олох атын буоллаҕа дии. Уонна бу манна курска сылдьаммыт бары олох биир тыынынан биир хамаанда курдук олох ханаабыт биир курдук буолан хаалар. Уонна бэйэ-бэйэбитин холобур кэпсэтиһэр буоллахпытына били тыл аҥаарыттан даҕаны өйдүөхпүтүн сөп. Ол онон наһаа үчүгэй. Өссө этэллэр эр дьоннор кэргэттэр хаһан күн куоҕа бараҕын диэн ыал ийэлэрин баһаалыста баран кэл. Кынньаныым этэ. Уонна кэлбитин кэнэ ас бөҕөтө астанар, үөрбүт көппүт ыал ийэтэ оттон эр киһитигэр кэлэн хайҕал бөҕөтүн, махтал бөҕөтүн этэн хаһан бараҕын ол иһин. Онон эр дьоннор үөрэллэр, үөрэллэр. Ото оннооҕор ити эр дьоннор ыккардылларыгар эмиэ пароллаахтар күн куо диэн. Кэргэннэритинэн били нөҥүө билсэн бараннар, холобур бэйэлэрэ кэпсэтиһэр буоллахтарына күн куо диэн пароллаахтар эмиэ. Инниктиэн эттилэр да кэпсэтиилэр таххара биссиспит муоста ууруллубут курдук, дала ууруллубут курдук буолар. Уонна наһаа үчүгэйдик хайыылар тэрээһин бөҕөтө буолар. Ол тэрээһиннэргэ Тойон эрдэр диэн ааттыбыт дии. Тойон эрдэр хотун ойохторун бу тэрээһиннэргэ аҕалаллар, илдьэллэр аҕалаллар. Ону эдэрдэр эмиэ көрө сылдьаллар ыал буола илик дьоннор сыһыан хайдах буолуохтааҕый, манна кэпсэтэ кэпсэтии бөөтө буолар, сыһыан хайдах уларыйбытын, урут хайдаҕа этэй, билигин хайдаҕа этэй. Мин кэргэним холоро сибикки бэлэхтиирэ туох хатан хаалар сибикки хаччы бараан диир этэ. Эп, антон мин ону хатан хаалар хибекки курдук көрбөппүн холобура. Антон билигин хибекки хибекки да хибекки буоллаҕа дии. Ону көрөн ити курдук уларыйыылар аны тэнийдэр тэнийэн киирэн бараллар. Ону олоҥхоһуту кытта олоруоҥ олоҥхоһут буолуоҥ диэн дии. Онон дьоллоох киһи аттыгар сырыттахпына, дьоллоох ойоҕу көрдөхпүнэ, мин кини курдук буоларга эмиэ талаһан киирэн барабын. Эбэтэр кэргэнигэр наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар эр эмиэ холобур буолан ымсыыраммын оннук эйгэни тэрийэн киирэн барабын. Барыта бэйэбитин ибитигэр баар. Бу үөрэх араас хайысхалаах эбит. Онтон кыттааччылар ханнык хайысхалар ордук бэлиэтиэххит этэй? Ханныгы ордоруккут этэй? Бу үөрэхпит араас хайысхалардаах. Барытатын Василина бэйэтэ уйулҕа үөрэхтээҕэ буоларын быһыытынан маннаттан били уйулҕа араас ньымаларын туттан үөрэтэр буоллаҕа дии. Уонна кини барытын бэйэтэ олох өйүнэн, дьон ирдэбилинэн көрөн, били тобулан таһаарар. Холобура, аттыкка сөп мин уонна оҕом диэн оҕону кытта төрөппүт ийэ сыһыаныгар туһуламмыт курс баар. Бу 52 нэдиэлэ диэн ол проект буолан ааста. Билигин хүрбэ, хүрбэ түөт диэн эмиэ сыллааҕы проект буола турар. Ону таһынан аргыстардаах айаным, Алгыстаах махталым, алгыстаах махталым, кэргэним эркиним, кэргэним эркиним, хаччыга сыһаннаах эмиэ курстар Боркут онно харчыбыт эмиэ питиэр бар. Эмоциябыт эмиэ питиэр бар. Имэҥ диэн кытта. Имэҥ диэн эмиэ Имэҥмит эмиэ. Барта хибэстээх. Онно холобура интерьергир киһи, интерьергир дьахтар, интерьергир кыыс бэйэтэ били ирдэбилинэн, бэйэтэ наадыйарынан көрөн онно кыттыһан сөп. Барытыгар аҥар кырыыттан булбакка. Отон бэйэтэ барытыгар аҥар кырыытыттан болбакка, бэйэтэ били баҕарарынан көрөн. Мин бу хайысханнан үөрэниэхпин баҕарабын, мин бу хайысханнан бэйэбин кытта үлэлиэхпин баҕарабын диэн көрөн. Бу марафоннар диэн быһааран биэриэххит кытта. Марафон диэн тугу эһиги бу үөрэххитигэр? Бес сыллаата теду бес ыйа хақаған ха шөй холталаах иди. Күн оройо хамай муҥутуу тыллар кэмэ ыһыах ыһабыт. Онно дьэ ыйы тухары киһи бэйэтигэр бу маннык хаха хаҥа дьылыгар үлэлиэн хөп уонна хаҥалы тыллыан хөп диэн эмэ дьахталлары мунньан сүүстэн тақа киһини кытта үлэлэспиппит. Наһаа үчүгэй Ону ол кэми билигин ахтан санаан ылар наһаа да үчүгэй диэн сылын аайы сылдьар дьоннор эмиэ бааллар. Темаларынан араас-араас буолар холобура быйылгы биһиги бэс ыйыгар сыһыан тематыгар киириэхтээхпит. Ону бу маны тоҕо оҥоробунуй диэтэхпинэ ыал олоҕор үрдээх элбэх кризистары көрсөр. Ол кризистар хатаан туораабаккалар арахсаллар, өйдөспөккө хааланнар, тебаны үчүгэй баайты көссө күүһүрүөхтээхтэрин күүрбэккэ хаалаллар. Ону сыһыаҥҥа бастаан олох бири игире курдук олох маннык эйгини уҕатаммаппын диэн түһүмэх бар. Ол кэнниттэн өссө дьэ уларыйар телерийэр буоламра автономнай диэн эмиэ ситимнэр бааллар. Ону бу олох конфетно-букетный диэбиккэ дылы наар оннугунан олоруохтарын баалаах дьоннор бар буолуохтарын сөп. Онтон ол кэмэ ааһан хаалар буоллаҕа дии. Ол оннуктары игин киһи өйдөөтөҕүнэ туох кэнниттэн туох кэлэрин өйдөөн сыһыаны улаҕатын тамга таһаарыахха иһин. Оны ылыннаҕына, ону өйдөөн ылынан. Ону өйдөөн ылынан, отон онно же страдание, переживание диэн өйдөбүллэр бааллар дии. Дьахтар онно чүдүк билэр. Онуттан бу страданием кыччата бу переживанием аҕыйаата диэтэҕинэ, киниэхэ тупсуу барбытын көрдө даҕаны кини бу тэлбит суолунан эмиэ бараллар. Оҕолоро даҕаны, кэргэнэ даҕаны. Биэхэ истээччи тэрийэр наушниктаргытын кэтиэххиттэн. Дьөгүнүнэн. Алло, истэбит. Иван Турантаев. Аналарбын этиим эрэ, ыйытыым. Бастакытынан, кистэлэҥ суох диэн өйдөбүллээҕи этиилэри оҥордубут. Туох суох? Ити туох өйдөбүлтэн ылыллан итинник этиллэрий? Ити бастакыта. Иккиһинэн, наследственнай патология диэн баар эттэ. Ону дьэ манна киһиэхэ түмсүүгэ кэллилэр эрэ араас эр-ойох буолуу политиката өскөтө кистэлэҥ суох диир буоллахтарына, бу киһи араас холоро психическэй недостатоктаах араас ыарыылардаах киһини киһи хайда хайда быһаарыан сөбүй? Ити киһи үсүһүнэн өскөтө эр-ойох буолууга пропаганданы ыытар буоллахытына массовай информацияҕа ити арылхайдык арыллар политикатын Э, хайда үөскэтиэххитин сөбүй? Нэһилиэнньэҕэ, эдэр ыччаттарга. Ийэн аат. Өссө биир истээччитин болҕойобут. Алло, дорооболору. Дорообо. Бу салдан Дүпсүнүттэ Афанасьевпын. Маннык санаалаахпын. Ити уйулҕа дьонноруттан ыйытаары гынабын. Эһиги куорат эрэ дьоно көрө дуу, тыаҕа таххарга эмиэ кытааччылыы. Холобура, бу тыаҕа кыайан кэргэн ылбакка олорор уолаттар, кыргыттар буолнайда дьиһэ. Эһи буоллаҕына ити туохтаргытын, кыргыттаргытын, уолаттаргытын интэ кытааччылааҥҥыт тыаҕа таһаарыаххытын наада. Бийэ буолла манна уже сүөһү эстэн эрэр. Аҕалан бу манна сүөһү көрдөрөн хотоҥҥо симэн ташимэн булуо да хотоҥҥо ол кэргэннэрин туохтарын кытта бары бииргэ сылдьаннар үчүгэй баҕайытык холобура ким хотонноох ол сибиэһэй астаах ким интеллигент ол доширак астаах диэбит курдук билигин поняткова дии. Ону туох чиһаныгыты чэ. Тя бастатан туран бу Уйбаан туран таап ыйытыылар хоруйдуохха кистэлэҥ хуох диэн этэҕит ол хайдаҕый диэн. Кистэлэҥ хуох диэн эппэтим. Кистэлэҥ диэн тылы олох туттубатым даҕаны курдук. Онтон ити чувстволар тустарынан эттибитти. Мин дьигэр киһи уйулҕатын бу үөрэтии хайдыбыта ыраатта дии. Балайда ыраатта. Онно бу аан дойду опыта бар, бу бэйэбит да дойдубут опыттара опыта бар. Киһи уйулҕатын иһин хайыылар дьаарыстаан билэллэр аналлаах үөрэх бу үрдүк үөрэххэ үөрэнэннэр онно үөрэтэннэр иһин онно механаабар кистэлэҥ аҕыйах хаалар ол. Төһүн биир билбэппит. Төһө да үөрэтиэхпит, хоччонон билбэппит. Киһи оннук уустук диэ. Киһи оннук уустук. Киһи үөрэтилиннэҕинэ даҕаны хайдах даҕаны кинини ылаҥҥын саас-сааһынан наардаан кэбиспэккин. Ол оҕо эн биир тылынан хайдах да этэн кэбиспэккин. Ол кэриэтэ эмиэ киһиэхэ сыһыаннаах психика диэн наһаа уустук. Онно туох патологиялааҕын, холоро бу киһиэхэ патология диэн көрбүтүҥ, бу киһиэхэ олохто патология болумуон син. Бу киниэхэ нормальный туруга диэн аттаныан син. Бу маны этэргэ хас элбэх кэрчиктэри аспектан учал эттэххэ тосхолу көрөн этэллэр. Онтон мин холобура испэр ити кистэлэҥҥэ тутарбар кистэлэҥ ханаам миигин эрэйдиир буоллаҕына, ону мин эрийдэммэккэбин эрэ итини кистэлэҥи тутар да бу кэпсээбэт кэпсээн кэбиһиэхтэрэ диэн халыкын куттал бар киһиэхэ атын дьоннор билиэхтэрэ диэн. Ону психологы да кэпсэтэн ол кистэлэҥин кистэлэҥ быһыытын халгыы сылдьар туһуохту диэн көрүөххэ сөп. Онтон ыал буолуу туһунан наашүеттилэр ыал буолуу диэн төһөнөн элбэх дьоллоох ыал баар буолар да хоччонон үчүгэй, оҕо төрүүр, этэргэ дылы үрүҥ ас үрүлүйэр. Онон бу эйгэ эмиэ тон ыал буолууга бэйэбит Көмөлөһөр булда. Көмөлөһөр отоннук кистэлэҥ хана диэххэ дуу тыманнык испитиэр бар хана итинник дьону холбуурга диэн да тон суолларын бу эн баргын эн баргын диэн курдук үчөй үчөй буолуо этэ буллаа диэх холобура. Баҕар инникитин бар оннук. Эһиги суорумньу булбатаххы гынан баран дьону сааһылаан, дьон өйүн сааһылаан сүбэ ама биэрэн ол дьон бэйэлэрин аналларын икки саҥардарын булалларгар эрдэ киһи буоллун, дьахтар да буоллун. Оннук. Айылҕа туох барыта паралаах, туох бар барыта талаһар, дьахтары сирие курдук көрүөххэ сөп холобура үүннэрэр, буолук буор буор курдук бу өҥ быйаҥ. Эр киһи биһи эр киһини үс мутук үрдүк диэн көрөбүт. Аниктен кэпсэтэбит манна. Уонна кини холобура этере, кини көрүүтэ, кини ол хаҥарбакка көннөрү истэн-истэн баран этиэн ото хаҥарбаккара этиэн хөп, хаҥарбаккара хаҥарыан хөп. Ону дьахтар чапчараас бу эйгэлээх буолан эр киһитэ хаҥарбаккара туу хаҥарарын кытта билиэн хөп. Онно ону оҕолоругар тиэрдээччи киһи бу туох балаһыанньа буолбутун тылбаастааччы эмиэ кини буоллаҕа дии холобура. Онон буллаҕына эр киһини кытта да сыһыан буоллун, дьахтары да кытта сыһыан буоллун, оҕону да кытта сыһыан буоллун, ити барыта искусство диэхпитин сөп. Онно үөрэнэбит олохпут тухары. Оҕону кытта сыһыаҥҥа туспа эмиэ туох эрэ үөрэх ньыма баар. Оҕону кытта оннук туспа туспа сыһыан, туспа ньыма аны бу оҕону кытта маннык сыһыаннаһаҕын, арый кытаанах ирдэбиллээх оҕус границатын күрүөтүн хаһаатын туруоран биэрэҕин, атын оҕону төттөрүтүн таҕыс Бардыбыт диэххин сөп. Онтукайын икки оҕолоох буоллаххына бииргин олох тохтото хатыыгын дьэ маннык, онтон биирин буола төттөрүтүн анньа хатыр курдук буолуоххун сөп. Оннук эмиэ баар. Дьикти. Оттон бу Уус Алдантан эрийэрди, эрийдэ дии. Бу куорат эрэ дьонун хайыгыттуу, тыа дьонун хайдах тыһыргырытын. Духовно десаммытын этиэхпит өбүти. Куорат Наһаа план бар инник. Куорат эрэ хэригэр холобур үллэбэппит, оннук туохтурбат төттөрүтүн бу хахарин бүттүүнүн хабыхпытын баҕарабыт баллаа дии. Хас бирди улуска, хас бирди нэһилекке, хас бирди дьэкэргиҥэ биле дьоллоох атмосфера, дьоллоох дьахтар баар булан баҕарабыт. Ол иһин улустаргыттан үлэлиибит, онно даҕатан эттэхпитинэ улустарга десант диэннээхпит. Ханнык улустарга һырыттыбыт? Уус Алдаҥҥа һырыттыбыт, Намҥа, Хаҥалас диэки, мен Хаҥаласка баран кэллибит. Духовный десант диэн онно ыал ийэлэрин кытта мустан түмсэн кэпсэтэбит. Уонна дьахтарга ити кэпсэтиин хаас улахан суолталаах. Кини хайаан да хаҥарыахтаах, истиэхтээх, уонна оннук гынан дьэ бу илдьиритэн дьиэтирийдьиэхтээх. Сэ билигин биһиги кылгас угуйукка тохтолго барыахпыт, 4 мүнүүтэлээх, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Эһиги тэтим чааһын истэ уонна көрө олороҕут. Бүгүн муус устар 16 күнэ оптуорунньук биһиги эпиирбитигэр Күн Куо диэн дьахталларга, кыргыттарга аналлаах уһуйаан түмсүү туһунан кэпсэтэ олоробут. Телефоннэрбит 32 00 66 32 11 66, WhatsApp нөмірі плюс 7 411 2 32 00 66. Манна истээччилэрбит ыйыталлар. Бу түмсүүнү түмсүүгэ хайда киириэххэ сөбүй, ыраах улуустан суруйабын диир иккис истээччибит. Эһигин хантан булуохха сөбүй диэн. Телеграммҥа. Телеграммытын этиэхпитин сөп онно. Василина Тикьянова диэтэххэ таххан кэлиэҕэ. Төбүтэр битер дьоннортон да, дьонтон ыйыттахха хин хин улустарга билер бистер дьоннаахпыт диэхпитин сөп. То улустаргыттан аачу дихитимнээх буолуохпутун баҕарабыт. Уонна ити духовнай десант туһунан этэн истибитти. Биһиги олох үүрүүнэн барабыт, үүрүүнэн кэпсиибит, баһылыктар кытта хэҥэрээччилэр үчүгэй баайбыт диэн, ону тыа сирин олохтоохторун мин олох наһаа сөҕө көрөбүн, наһаа дохолото хуохтар. Ону маннык тэрээһин да тэрээһин хаһан ханна тиийиэхпитигэр бириэмэ көстөөччүтэ суох. Онтон бириэмэ үчүгэйдик тыырылыннаҕына тиийэммит ыал ийэлэрин кытта үлэлиэхпитин сөп. Ыал иһигэр наһаа элбэх кыһалҕа баар, ону мээнэ ыһа тоҕо сылдьыбаккын, онтон бу маннык олорон эрэ атах кэпсэттэх атах тэпсэн олорон кэпсэттэххэ сааһыланар өрүттэрин эмиэ булан ылыахпытын син. Ону түнэ эр киһи дьахтар да сыһыана буоллун, оҕо да сыһыана буоллун, аймахтар да сыһыаннара буоллуннар, киһи истиҥ сыһыаҥҥа бу баҕатын курдук, баҕарарын курдук талаһан, хин хөптөөх суолун булан ылыан. Биир истээччибит эрийэр наушниктарга. Здорово. Здорово. Бакалавскатер маас кирэбин. Ай, үчүгэй баайы өйдөөх дьахталла мустубуттар диибин. Тоҕо инньэ диигин диэ. Ити олус үчүгэй, мудрай сахалар хаамай сөбүлүүр тутулар тылларын эттилэрэ. Эр киһи үс төбөннөн дьахтардааҕар үрдүк диэн. Итиннэ киһи сэниирэ да, киһи оруһуйара да суох, хаамай муударай былыр-былыргаттан тутуллан кэлбит үгэс. Мин мунньахтарга иһин элбэхтик сылдьабын. Онно эр дьоннор мунньахха куттанан олох элбэттэр. Тэси депутаты кытта көрсүһүү буоллун, правительство көрсүһүүтэ буоллун, эр дьон олох аҕыйах. Ото бу дьахталлар барахсаттар кэм тутар үллэр буолан, мунньаҕайын буолан. Онон буолан ити хаамай хаптаах итини итини туох курдук кредо курдук оҥостон, постулат курдук оҥостон, эр киһи үс бүк, үс төбөнөн үрдүк диэнинэн тутан сылдьыахха наада диэн этэбин. Онто суох диигитий. Оннук. Оннук итини кытта олох билэһэбит уонна эр киһини кытта күрэхтэһэн эн этэргэл уһун сонноммаккун, эр киһини баттаан ду, эр киһини оҕо курдук оҥорон ду, олохтаҕаны букатын бу оҕолоргор ону холобур көрдөрөҕүн. Ону дьахтар өйдөөтөҕүнэ төбөтүгэр киллэрэн долойоҕор түһэрдэҕинэ ити кини сиэннэрин, хос сиэннэрин туһугар үлэни оҥордо диэхпитин син. Эр киһини кытта сыһыаҥҥа туманнык ханаа бар да, о да бу дьахтар үүннэ хайынна, дьахтар дьиҥэр үөрэнэрэ улахан наадата суох, кини кыратык акаарчаан буолар наада буолу үөрэнэр тахпына холоро не дииллэрдэ сакатылыр профессордар муну кэлин өбүлэһэбин Антонов профессорын билэр булакатти. Эр киһини кытта чахчы күөн көрсүһэн игин хаалба хүтэрэр дьахтар. Эр киһи даҕаны дьахтар кытта күөн көрсөн күрэхтэһэн кини баттыһа таатаҕына эмиэ наһаа элбэҕи сүтэрэр. Эр киһи өссө элбэҕи сүтэрэр. Тоҕо диэтэххэ, эр киһи кини таһымынан быһаччы үрдүк. Онтон бу иерархия окуонунан аҕа уонна балыс диэн холобура бу үрдүттэн саба түһэн бу маннык баһыйар күүһүн игин туттар буоллаҕына, ол өссө улахан киниттэн өссө үрдүк ирдэбиллээхтэр бааллар, тоҕо кыраларгын инниккыннан диэх курдук дии. Бу санааны биллэн турар хас биирдии ыалга баар буолара туһалаах. Оны ити дьахтар үөрэнэрэ диэтим дии. Дьахтар үөрэннэҕинэ хайдаар эр киһитин баттаан кэбиһиэ уоҕа дуо диэн, хайдаар хараҕар ылыннаҕына кини букатын даан онно ханнара улаатын хирдэннэн көтүөм дайыам диэн. Итинник санаалар үөскээтэхтэринэн өссө манныттан халгыыр тыһыы эмиэ барыан хөп. Чувстволары үөрэтэбит дии. Хас биирдии дьахтар чувство эмоция айылҕатын билэригэр быйыл анаан минэн олох кэпсиэҕэ иһитчэбит лекторий игин бар. Ону чувствоҕа холобура хараҕым арылыннаҕына чахчы арыллар уонна разочарование чувствотар кириэхпин сөп. Дьиҥнээхтии мин бу хымыйаны көрө сылдьыбыппын дьиҥнээҕин көрөммүн хайдара хатаммат эбит диэн ханыахпын син. Ол гынан баран ити разочарование чувствотын ыарырҕатаннар обесценивание диэн бири хам баттыыр ити чувствоға баран халыктарын сөп. Ол наһаа устук уонна итинтэн тахарга ырыылаах даҕаны. Онон дьахтар чувствотын манна биһиги араас өттүттэн би истэн олороҥҥун таҥаскын сыымайдуур курдук дьэ көрөбүт истэбит. Биэхэ истээччи тэрийэр наушниктаргытын кэтиэхпит. Алло. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Валерий Иванович диэммин, Хаҥалас улууһуттан. Бу күн куо холбоһуктарын эҕэрдэлиибин. Кирдик далбар хотун кэлэн олороллор быһыылаах ииттэххэ. Уонна бу основной упор психология оҥороҕут. Мин бу маннык передачаны истэн мин той бэйэм философиям олох атын. Мин бу саха дьонноро уруккаттан ото улаханнык билин бириэмэ доларыйда бэйэт билээҕит. Свобода буола турар барыта положение туу кэпсиэхпин билээҕит барыта. Билигин кыргыттарбыт, оҕолорбут өллөххө продвинутайдар буолла. Барыта билигин саҥа технология киирэн турар, игин оннук маннык үөрэхтээхтэр туох да. Онон буола бу мин республикалар кыргыттар, дьахталлар лидердэр аҕыйах диэччибин той. Лидердэр общественно-политическай олоххо барытын оннуктан оҥороллор. Ол бэйэҕин кыайбытын, конечно, үчүгэй, агынан баран онтон народка хох буола, патриотизм диэн бар. Онон буола кимире хайдаа твой оннукка тарбиахтаах. Дойдутугар туору оҥороору, туору общество общество шүйде киллерээри. Допустим, миэхэ тибилин СВО участниктары дьахталыгыта нинне бар да хеха туох объединение хох бул. Вот. Он, видимо, правительство, депутат бар да, правительство олор отто асалайан сыллалар бейин практически. Онон ити эдэр кыргыттары ыллыбыт диит. Итини олох лидер гына хайдары ити бастан начальник то үөрэ берен баран оннукка тарда хатыакка. Оны хайдах тиһаныгыты. Лидердер надалар, үчүгэй олох көстөр. Действительно настоящий далбар хотуттар. Мактал. Мактал. Тоти сводиңе этим эр киһини суолталыыр өрө өрө тутар диэн бу бэйэ хараҕарда миэхэ проектаахпын эмиэ сүрэхтэн сүрэххэ диэн аттаах ийэлэргэ сэриигэ сылдьар уолаттар ийэлэригэр уонна ойохтор кэргэттеригэр. Онно эмиэ туспаха быылаах оннук канал бар үлэлиибит. Онтон лидердар диэтэххэ, оттон ити лидер киһи киһилээх, киһи дьонноох, дьон киһилээх диэн санааны эмиэ тутуһабыт. Онон көрөн үөрэнэр буоллахпыт дии. Батыһыы даҕаны, көрүү даҕаны, ону хайдах эрэ манна саха дьахтар таҥаралаах диэн ханааны истэн аастым бу бүтэһик ыйытыыга. Апунна манна бу эһиги үөрэххитэр сылдьыбыт кыргыттар даҕаны, дьахталлар даҕаны бэйэлэрин сааһылананнар, бэйэлэрин кыахтарын билинниннэр. Ити дьоттон кимибит үүнэн тахсыан хэп булла диye. Общественный даҕаны өттүгэр, политическай да өттүгэр, салай арааны халайы да өттүгэр. Оннук аха. Онна эһиэхэ бэйэлэрэ урбааннаах, игин дьоннорун бааллар олу тэрилтэлээх туора. бээлere эһигиттен күүс ылы сүбэ ама ыланнар бээлерин биленнер бээлерин бээлere сайданнар сааһылананнар олохторугар элбэҕи ситиспит дьон. Оннуктар бааллар аха уонна холобура түмсэн өссө тугар оҥоруохха сөп социальнай өттүтүнэн ону кыахтаахпын уонна көмөлөһөбүн көмөлөһүөхпүн баҕарабын диэн итинник эмиэ таһымнар бааллар бэйэм холобура эйгэбин тэрийдим дьиэм уотум баар уонна дьонум сэргэм туһугар тугу гыныахпын баҕарабын диэн оннук дьону кытта эмиэ үөрүүнэн үлэлэһиэххэ сөп буоллаҕа дии тон биһиги хака хиригэр хакалар уопсайынан ахсааммытынан даҕаны биллэр төһө буоларбыт онон тутуһа сылдьыы бэйэ-бэйэҕэ көмө бу биир ыал иһинээҕи сыһыан курдук эмиэ мин эйэҕэ көмөлөспүтүм өссө халгыы барар дии онон хайдар маннык тэнийдэр тэнийэн иһэр үчүгэй баайдык Тоҕосын онно туохтан ди биһи туохпутун кии киилэхтин кии кии аттытыгар сайдар кии кии аттытыгар үүнэр кии кии аттытыгар эмтэнэр диэн холобура биһи эйгэбитигэр эми оннук араас эйгэлээх араас саастаах араас улуустан дьахталлар бу биле бэйбэйбитингер көҕөйсөн ким эрэ көҕүтэн оннук биле үөрэнэ олохпутун олоро олохпутун оҥосто сылдьабыт буоллаҕа дии. Оччону атын улууска улууска олорор киһи дьахтар эһиги түмсүүгүтүгүн кытта билсэн эһини кытта алтыһан киириэн хэптэ куйаар ситимин Төһө баҕарар онно критерий ду экзамен дуһуох келлиҥ даҕаны кэпсэттиҥ даҕаны бу түмсүү Онно кыргыттар дьахталлар бааллар билигин били этэргэдла туох сайдан турар техника телефон нөҥүөҥүн барын билсэ көссө олоробут сорох түмсүүлэр битигэр тэрээһиннэр битигэр тиийэн кэлэллэр оннуттан били даҕатан эттэхха өссө элбэх били улуустара хабыахпытын баҕарабыт хот улуустарга ме упор оҥоруохпутун баҕарабыт болҕомтобутун уруохпутун холобур оттон дьахтар кыһалҕата ханна баҕарар биир буоллаа дии куорат буоллун улуус буоллун хоту улуус буоллун хоту улуус көссө кыһалҕа элбэх буолуо дии саныыбын уонна бу эмиэ холобура кинилэр утары бараннар маннык бу биһи түмсүбүтүгэр интерес ууран интерес уурар буоллахтарына биһи биле тиийэн көрсөн кэпсэтэн оннук гынахпытын хөп оннук баҕалаахпыт. Ото оскуола хастаах кыргыттар кытта үлэлээҕит үлэлээҕит. Төрөппүттэр ыҥырааччылар, учууталлар эмиэ оскуола баран көрсүһүү интэриэччибит. Уопсайынан кыыс оҕо ийэ буолуутугар уонна ойох быһыытынан олоҕор дьэ хаамай таптал иин туһунан ыралыы сылдьар кэмигэр чү байтык биэрдэххэ онтукайын наһаа үчүгэйдик өйдөөн бэйэтин олоҕор эмиэ туттар ыал буоллуҥ даҕаны иһин биир өйдөспөт түгэни көрсөҕүн иһин биир тугары туоругун ааһаҕын уонна онно барыта сыанан арыыны сотон кэбиспит диэтэххинэ сымыйалыыгын онтон хаамай хүрүнэ тугуй диэтэххэ эн дьэти уустуктара хайдах туоруугунуй диэн ону туорааҥҥын өссө күүһүрэн истэҕиҥ аайы дьэ дьиҥнээх тапталыҥ кэлэр дии онтон тутулуктаах буолуу диэн бар созависимое отношение зависимое отношение ону тоҕо эрэ таптал курдук ылыныы бар Мин олох эйигин олох туох да күнүстэри түүннэри ай ханы ханыыбын олох хатаммаппын утуйар уумуу буолбат аһыыр аһамас буолбат ити таптал буолбатах. Таптал буолла даҕаны онно эн бу киһитэ хуох хатанар кыахтаахпын диэн онно курдартыы талаһабын диэн ол бастакы турукка баар буолуо гынан баран эн үчүгэйи баҕарар буоллаххына тон бу киһиэхэ үтүөнү баҕараҕын эн күүскүнэн сыбыы да хатаабаккын сыбана да хатаабаккын этэргэ дылы онно холку турук баар онно сүрэҕиҥ олох тэбистиҥҥэ тэбиитэ диэн бар сүрэх аҥаара буолбатаххын. Атымаран эттиҥ диэти дьахтар бэйэтин билэн бэйэтин сааһыланан бэйэтин дьиҥ тугун көрүүтүн истиитин билэн баран холура эр киһитин иҥин эр киһититтэн иин баран хаалар ханаалаах туруктанын хөптиэн онтон маннык тиэн түгэн баар холура эмиэ эһиги курскутугар эһиги үөрэххитигэр сылдьан баран араас кыта бу киһини кытта олоруһукпун быһылаах иҥин диэн толкуйдар кэлээччилэр да. Этиник толкуйдар бар буолуохтарын хөп бар Мин буолаллар даҕаны. үрдүк үрдээммин буолбакка биһи бэйэбитин кытта хөптүөспэппит быһылаах диэн. Оннук буолуон хөп арахсарга хаһан баҕарар хойут буолбатах дии. Арахсыаххын баардаххына иһин биир хаһан эрэ тиийэн арахсаҕын. Онно тиэхпин баҕарарым диэн икки киһи, икки улахан киһи иккиэн сөбүлэспит буоллахтарына уонна хайдах да халгыы олорбот олорорбутуттан аастыбыт диэтэхпитинэ тол кинилэр бэйэлэрин дьыалалара онно биһи орооһорбут эмиэ табыллыбат курдук. Ол гынан баран мин ыал арахсарын араҕыстыннар диэн этэр кыаҕым эмиэ суох. Ыал буолан этэҥҥэ буолан дьоллоохтук олоруу туһугар сүрэхтиин быардыын ыалдьабын. Төттөрүтүн оннук сүбэлээҥҥин, дьоҥҥо оннук сүбэ ама Ата арахсаллара үөрэх кэлбит дьоҥҥо биэрэҥҥин арахсаллара кэлбит дьоҥҥо ханнык даҕаны үөрэх абыраабата буолуо. Оту чөйдиэн бу курска хартахана боллаҕына үөрэнэн бараҥҥын ди өйдөөн бараҥҥын бэйэҕин билэн бараҥҥын бу мин кэргэммин олох атын хараҕынан көрдүм. Оннук киһи элбэҕэ буолуо. Өттүттэн көрдүм диэн олох уларыйбыт. Төттөрүнү үчүгэй өттүттэн диэн. Кыргыттар далбар хотуттар бааллар холор. Үгүс оннук киһи. Арахсабын дии олорор дьоннор арахсыбатах түгэннэр эмиэ баар. Любовный треугольниктар да холобура тохтоон ыллахпытына оннуктан бу икки эр уонна икки киһи икки улахан киһи түбэһэн баран холобура икки маны ааһабыт диэтэхтэринэ итини ааһар кыахтаахтар. Уонна биирбит бүт эрэ биир мүнүүтэ хаалла биһиги истээччилэрбитигэр дьахтар аймакка кыргыттарга туох баҕанааны этиэххит. Тапталга арыллыҥ, тапталы бэҕэт нөҥүө аһардыҥ. Онуттан дьахтар дьахтарынан кэрэ, эр киһи эр киһитинэн кэрэ, эр киһини уопсайынан ытыктааҥ диэн этиэм этэ. Оттон туох үөрэнэр уонна билэр киһи бэйэтин билэр хаһан даҕаны хойут буолбатах. Ону холор куйаар хитиминэн үөрэнэн баҕалаах, билиэн баҕалаах кыргыттар хаһан баҕарар кэлиэхтэрин сөп. Билин куйаар хитиминэн ханна баҕарар тиийиэххэ сөп. Сәп мақтанан биһиги бири түмүктенере тиийэн кэллэ санатын бүгүн биһиги студиябытыгар күн куо түмсүү уһуйаан ыалдьыттаата салайааччы тэрийээччи Василина Тикиянова уонна кыттыылаах бу уһуйаан кыттыылаахтара Мирослава Данилова уонна Надежда Шилова. Этэҥҥэ буолуҥ, махтал өссө төгүл эфиргэ көрсүөххэ диэри.